Let's go, Pelicans! Naka plus 0.5 ako sa inyo dyan, ha? Ganda-ganda na kuha nating odds, pare. 3 lang yan. Huwag nyo na palayuin yan. Ingram, ikaw na bahala. CJ. Op! 4-3. Pasok mo. Yun! All na, par! All 88 na, par! Let's go, Ingram! Makabawi-bawi man lang sa mga talo ko sa Lakers tsaka Warriors. Bawi-bawi nyo naman ako konti. Depensa. Si SGA lang gagawa dyan. Taas kamay. Huli! Push mo na, Ingram! Push! Layup! Nice! Finger roll! Baka baby Durant yan. Tuwan-tuwa si Zion, no? Binubuhat siya, oh. Partida, wala pa si Zion dyan. Nakahikaw pa, oh. Lamang na 2, par. Nakaba na, okay si par. Mga bata pa yan. Mga baguhan pa lang yan sa playoffs. Huli. Oh! Turnover pa si SGA, par. Sabi ko sa inyo, may kaba pa yung mga yan. Malakas yan, pero bata pa yan. Oh, basket tayo, ha. Basket, ha. Oh, depensa lang, ha. Depensa. Si J-Dub. O, si Chet Panungkit, umihingi, oh. O, si Chet Panungkit. Payat yan, kaya mo yan. Oop, turnaround shot. Sablay, rebound. Nice! Woohoo! Ala, line ball? Kanina ka pa line ball, pare. Ayusin mo naman, par. Ikaw pa yata magpapatalo, eh. Last 2 minutes. Lamang tayo 2. Basket lang, oh. Nice one, pick and roll. Dakmak mo! Walang foul! Walang foul yun, rep! Pangina kamay yun, ah. Si SGA, par. Si SGA lang yan. Depensa. Oh, napatid si Chet Panungkit. Alaka, libre pa, oh. Nice one! Sinablay, libreng-libre. Ludort, anyari sa'yo. Last 2 minutes. Amang tayo 2, kalma lang, pare. Hali na, plus 5.5 sa Pelicans yata. Makabawi, Ingram. Yari na, kain na yan. Panis. Offensive na naman, sabi ko na eh. Ito talagang referee na to, kakaiba to tumawag eh. Nakapusta yata sa OKC to eh. Para kang yung referee sa laban ni Ryan Garcia eh. Okay, depensa na lang, par. Malapit na matapos yan, ha. Baka magpatambak na kayo bigla, Pelicans. Nako, si SGA libre. Nako, sinasabi ko sa inyo, pipisuhan kayo niya ni SGA, par. MVP candidate yan, possible MVP pa yan. Isang basket lang, oh, para sure ball na, oh. Oh, nice one, bigay, nice one. 4-3. Ay, gogo! Rebound, nice one! CJ McCollum! Ay, gago, rebound! Ah! Tira Ingram! Ano? Gogi, kalma lang! Ingram 4-3! Ay, gogo, wala talaga! Ang daming tira, walang pumasok. Nagloko pa yung shot clock. Animal! Huwag nyo na i-OT yan, pare. Baka tambakan pa kayo sa OT. Plus 5.5 na, sure ball na yan eh. Yan, oh, isang basket na lang, CJ. Sure ball na yan. CJ, isang basket na lang, oh. Nice one. Uli! Gogo ka, huli ka kay Chet. Animal ka. Nako, si SGA lang yan, par. Pare, ka SGA yan. Okay lang, pasok na 5 plus 5.5 ko dyan. Huwag nyo lang overtime, ha. Huwag lang overtime, pwede na. Kahit sino manalo sa inyo. Ala ka, gago ka. Shit, foul counted pa sa SGA. Patay tayo dyan. Gar, wag nyo na palakihin yung lamang nyan, Gar. Baka lumayo pa yan, Gar. SGA, sablay mo. Ang ina, shooter. Time out. Basket kayo, Pelicans. Kahit isa lang, ha. Salaksak mo, CJ. Pasok mo, CJ. Nice! Woohoo! Pasok na ang 5.5. Bahala na kayo dyan. Kahit sino manalo sa inyo dyan. Wala na akong pake. Panalo na yung pusta ko eh. Ay, gago ka, Chet. Sinablay mo pa free throw, par. Pasok mo isa. Madali pa kayo dyan, pare. Kabado si Chet. Nice. One. Time out. Tres dyan si Ingram. Tres mo kaya CJ. Ayun na. CJ, tres mo. CJ, dribbling the ball. Switch. ISO. Crossover. Oh, huli. Nako. Step back. Wala ka, libre. Ay, sablay. Sayang, CJ. Ayun ka. Pero okay lang. Panalo naman yung 15 bulig ko. Nabawasan yung talo kila Lolo Bron. Salamat, SGA. Hindi nyo masyado pinalaki yung lamang. Let's go! Yo guys, dahil summer na, mamibigay ako ng basketball shoes mga boss. Ayan ha, size of your choice syempre, at hindi lang ito yung design. Kailangan nyo lang gawin na i-download nyo itong Rolla AI dyan sa cellphone nyo. Available yan sa mga Apple devices at saka sa Android device. At mag-register lang kayo, gamitin nyo yung code na PAT24. At syempre, lastly, i-comment nyo dito sa video na to ang inyong username, size ng sapatos, at kung bakit kayo ang dapat manalo. Yun o, panalo 15 bulig, par. Salamat naman, nakabawi-bawi rin sa talo kila Lolo Bron, pare, no? Bukas Lolo Bron, bomba ulit sa inyo, ipanalo nyo naman.